Lectio Sancti Evangelii secundum Lucam. Gloria tibi, Domine. Ecce duo ex discipuis Iesu ibant ipsa die prima sabbatorum in castellum quaderat in spatio stadiorum sexaginta ab Hierusalem nomine Emmaus, et ipsi loque bantur ad invicem Deis omnibusque accideram. Et factum est, dum fabula rentur et secum quererent, et in se Iesus apropinquans ibat cum illis. Oculi autem illorum tenebantur, ne eum agnoscerent. Et aitat illos, qui sunt is sermones quos confertis ad invicem ambulantes, et steterunt tristes. Et respondens unus, cui nomen Cleopas dixit eim, Tu solus peregrinus es in Hierusalem, et non coniovisti quae facta sunt in illa his diebus. Quibus ille dixint, quem? Et invidixerunt eim, de Iesu Nazarenu, qui fuit vir propheta, potens in opere et sermone coram Deo et omni populum, et quomodo eum tradideum summi sacerdotes et principes nostri in damnationem mortis, et crucifixerunt eum. Nos autem sperabamus quia ipsi eset redemptorus Israel, at nunc super ec omnia, tertia dies hodie quod ec facta sunt. Sed et mulieres quedam ex nostris terruerunt nos, quae ante lucem fuerunt ad monumentum, et non in vento corpore eius venerunt dicentes se etiam visionem angelorum vidisse, qui dicunt eum viverim. Et abierunt quidam ex nostris ad monumentum, et ita invenderunt sicut mulieres dixerunt, ipsum vero non viderunt. Et imse dixit ad Deus, o stulti et tardi corde ad credentum in omnibus quae locutis sunt profentem. Non ec oportuit pati Christum et intrare in gloriam suam. Et incipiens a Moise et omnibus prophetis interpretabatur illis in omnibus scripturis quae de ipso eram. Et apropinqua verunt castello coibant, et ipse se finxit longius irem. Et coegerunt illum dicentes, mane nobiscum, quoniam ad vesperascit, et inclinata est iam dies. Et intravit ut maneret cum illis. Et factum est, dum recumberet cum illis, accepit panem, et benedixit ac frangint, et porringebat illis. Et aperti sunt oculi eorum, et coniovi unt eum,
et in se evanuit ab eis. Et dixerunt ad invicem, nonne cor nostrum ardens erat in nobis, dum loque retur nobis in via, et aperiret nobis scripturas. Et surgentes ea demora regressi sunt in Jerusalem, et invenerunt congregatus undecim, et eos qui cum ipsis erant dicentes, surrexit Dominus vere, et amparuit Simoni. Et ipsi narrabant qui gesta erant in viam, et quomodo cogna verunt eum infractione panis, verbum Domini laus timbi Christi.